һээрхүү галандагаа шубуун тухай. Юрэ өөрыгөө магтаһанай огто хэрэггүй. Юрэнхы бэеэ дэмы һайрхаһан тэрэ оюун бэлигээ алдаһан, үлзы хэшэггүй, огсомхорхожо хохидоһон галандага мэтэ. Нэгэтэ галандага шубуунай үнэһэн нурматай хонхог соо орожо, гурбан хоногто зобожо хэбтэтэрнь, хажуудань эрэ тахяа хүрэжэ ерэбэ. Тэндэһээ мултарха һанаатай галандага шубуун эрэ тахяае магтажа мэдэбэ. Эрэ тахяа баярлажа, галандага шубууе урхихаһаа гаргаба. Тиин тэрэ саашаа ниидэжэ ябатараа алтан хараасгайтай ушарба. Галандага хараасгайда бэеэ ехээр магтаба. Эгээл энэ үедэ ойро тойрон ниидэжэ ябаһан бүргэд дээрэнь буужа, хурса һабараараа тэрэниие шүүрээд арилшаба. Һургаал. Өөрыгөө ехээр магтабал, өөдэлхэгүйш, харин аюулда орон хосоржо болохош.